penjelasan tentang meninggalkan taat berbuat kebaikan karena takut ria dan resiko terjadi bala-bala. Lheueh geubagi taat nyan na dua macam, na taat nyang berkaitan dengan pribadi tok, dengan badan, nyang hana berkaitan dengan ureuëng laén dan hana lazat. Nyang ka lheueh bahas likot. Yang kedua, buet taat yang berkaitan dengan makhluk. Buet taat yang berkaitan dengan makhluk nyoe rayeuk resiko. Satu sisi berfaedah, na kebaikan, tetapi di sisi yang lain rayeuk resiko bala. Bala jih. Teugadôh manfaat jih nyang na bala jih. Teuh buet taat nyang paleng rayeuk bala, pertama khilafah, pemimpin tertinggi. Kemudian pemimpin-pemimpin, tanyoe jeuet keu pemimpin di bawah nyan. Ha, sampai pemimpin yang terkecil makin tinggi, makin rayeuk bala, resiko bala, ha, makin ubit, meureuh nyan ubit bala jih. Yang paling rayeuk yaitu khilafah. Khilafah nyoe pemimpin yang paling tinggi. Nyan buet taat yang cukup rayeuk, tetapi resiko jih pih rayeuk. Yang kedua, jeuet keu qadhi, ureuëng putuskan hukum, nyang ureuëng tegakkan hukum. Nyan pih nyang rayeuk that bala. Kemudian tazkir, tanyoe bi naseuhat keu ureuëng laén. Oleh nyan tadris, peurunoe gob, oleh nyan fatwa. Kemudian infak harta, yaitu tanyoe kerja sosial. Nyan mandum buet taat nyang rayeuk, tetapi bala jih rayeuk. Pertama, khilafah ngon imarah ka lheueh geubahas sepintas, yaitu jih seafdal-afdal ibadat. Tanyoe jeuet keu pemimpin, nyan ibadat nyang paleng afdal. Tapi barô jeuet keu ibadat apabila na dua boh syarat, yaitu pertama adil, yang kedua ikhlas. Beutôi-beutôi tategakkan sikap adil, tanyoe selalu bersikap adil, hana zalim. Yang kedua, ikhlas karena Allah. Nyan meunyoe lagée nyan, sehari memimpin lebih baik daripada ibadat sidroe ureuëng agam kesendirian 60 thon. Nah, meunyoe apabila beutôi-beutôi ikhlas dan adil. Maka di dalam memilih jadi kepemimpinan, nyan payah ukur droe lé. Tanyoe ék bersikap ikhlas dan bersikap adil, nyan payah uji. Uji kemampuan diri. Keu reuncana, payah eu kemampuan droe. Hai meunyoe reuncana gét, mandum reuncana gét. Reuncana adil, reuncana ikhlas. Tapi kenyataan jih tanyoe han mampu. Lam kehidupan sebelum jih, tanyoe han mampu bersikap adil, han mampu bersikap ikhlas. Nyan mulai jadi pemimpin yang tertinggi sampai ke bawah, sampai terkecil. Sampai memimpin keluarga juga harus adil dan ikhlas. Maka baru peugah, Pakiban solusi jih watée lagée nyan? Maka nyang geupeugah lagée keujadian di saat Abu Bakar neupeugah bak Rafi', "Bata bék tatem jadi peumimpin walaupun nyang tapimpin cuma dua droe ureuëng. La ta'mur." La ta'ammar ala itsnaini. Jangan engkau memimpin di atas dua orang. Ha. Nyang geupeugah bak Rafi', cuman dudoe, ha, Abu Bakar kan ka neumat khilafah. Neumat khilafah, geukritik, geutanyong lé Rafi'. Ha, droeneuh hai Abu Bakar, nyoe keu dua droe neupimpin. Ubena umat Nabi Muhammad droeneuh jeuet keu peumimpin. Neupeugah bak lôn, jameun neutham lôn. Meudua droe bék. Ha, maka peugah nyoe meunan lôn peugah. Cuman maksud lôn nyan lôn peugah bak gata, beutôi ata nyang lôn peugah nyan. Karena meunyoe han sanggob adil, nyan keunong kutukan Allah, artinya laknat Allah. Jadi hana meunentang duhai. Ha, geularang deungon yue teurimong kepemimpinan hana meunentang. Artinya geularang bagi ureuëng nyang han sanggob adil dan ikhlas. Ha, geuyue bagi ureuëng nyang kuat sikap adil dan ikhlas. Ha, jadi manusia-manusia nyang kuat, nyang beutôi, ureuëng-ureuëng nyang khusus, nyang kuat, keu ureuëng biasa. Ha, lam agama nyan seupatot jih geuteurimong jeuet keu peumimpin. Meunyoe geutanyoe leumoh kon manusia kawi, nyan bék teurimong karena bahaya. Ha. Kiban maksud kuat, manusia nyang kuat. Manusia nyang kuat, nyang ka geupeugah dikeue, manusia nyang pasti na lhée hal bak geuhnyan, lhée boh peukara. Peurtama, hana cenderung keupada duniawi. Dia hana galak keu dunia. Ha. Óh lheueh nyan, han beurubah geuhnyan kareuna na sifeuet tama. Ha. Nyang keulhée, hana peungaroh ngon ceulaan ureuëng nyang ceula. Hana yo geuceulaan manusia di dalam geutegakkan keubeunaran, óh lheueh nyan hana cenderung keupada dunia, cenderung keupada akhirat. Arti jih na keupeumimpinan nyan ngon hana sama. Ha. Óh lheueh nyan hana tama. Ha. Arti jih han teugoda ngon sifeuet keutamakan. Karena meunyoe manusia tamak teugoda. Pasti nyoe kana lagée nyan, hana orientasi duniawi, keuseunangan-keuseunangan duniawi. Nyang keudua hana tamak, nyang keutiga sanggup meunahan ceulaan. Nyan lhée boh nyan. Arti jih hana peungaroh ngon ceula lé manusia, hana peungaroh ngon hinaan bak manusia. Asai nyang geulakukan adalah keubeunaran. Nyang geulakukan adalah keubaikan. Jadi, hana dirubah, hana labil, beutôi-beutôi kuat. Jadi, keuneuk leubeut nyan satu sagai, ateueh nama hak dan keubeunaran, beurani. Apapun resiko, beurani geutanggong. Sampai teusut nyawöng juga beurani. Mangkon brat. Nah, nyan ureuëng nyan baru layak jadi peumimpin. Nyan ureuëng nyan geupeugah ureuëng nyang beutôi-beutôi beuruntung jadi peumimpin. Artinya hana hanco akhirat, malah leubeh sukses akhirat. Siuroe geupimpin saban lagée 60 thon ibadat ureuëng pribadi. Man meunyoe geutanyoe hana sifat nyan geupeugah, nyan bék tatamong keunan. Tanyoe tamak, galak keu donya. Ha, biôh ceulai gob ka han tateujeuet peubuet lé nyang beutôi. Nyan bahaya teuh, reuloh teuh ngon kepemimpinan nyan. Untuk pribadi bahaya. Jadi keuneuk leubeuk uji diri lé. Iba uji diri. Kalon nyoe, na keteguhan tanyoe di dalam tategakkan kebenaran di luar kepemimpinan. Peue komit tanyoe, na berubah teuh. Meunyoe droe taeu leumoh, nyan berarti tanyoe ureuëng leumoh. Ha. Taba uji diri lam kehidupan sebelum jih. Bék peugah nyoe lôn keu rencana gét that, tapi kenyataan sebelum jih, geutanyoe kon meunan. Tanyoe cinta dunia, pengaruh ngon materi, takut dicela, ingin mencari pujian manusia. Nyan tanda hana layak jadi pemimpin. Tanyoe akan dipengaruhi, akan reuloh teuh. Risiko. Man meunyoe kuat, silahkan. Tetapi, teumakot di ateueh ureuëng nyan beurubah. Teugeutayoe. Ha, jadi bahaya teuh. Meurisiko teuh. Ureuëng kuat that. Tetapi tetap na risiko. Risiko jih tanyoe beurubah dudoe. Watée trok keunan bacut-bacut beurubah. Ha, na meurisiko. Maka harus hati-hati teuh. Hana aman. Pakon geupeugah? Bismillahirrahmanirrahim. Walakin khafa 'alaiha an tataghayyara idza dzaqat lazzatal wilayah wa an tastahliyal jah wa tastalidza nafadal amri fatakrahul uzla. Tetapi takut di atasnya bahwa berubah ia hati apabila merasa ia hati akan lazat kekuasaan dan bahwa merasa manis ia akan kemegahan dan merasa lazat ia akan tembus segala urusan, maka benci ia akan uzlah. Ha. Teumakot tanyoe watée tarasa nikmat kepemimpinan, ideungoe lé gob, dan barô hase buet beuna rekomendasi tanyoe, mandum keuputusan lagée kheun tanyoe. Óh lheueh nyan lom peue, meugah, nikmat keumeugahan. Watée tarasa lé nyan uman mangat agoe. Ha, jameun hana reuncana. Dudoe rasa lé até nikmat keukuasaan. Sehingga meuyue untuk teulheueb dari keukuasaan. Habéh laén tapeutheun. Ha, ya teuh, ipeutreun. Uzlah nyan ipeutreun. Atau minah dari keukuasaan nyan rasa brat. Nyan ka bahaya. Nyan ka nafsu. Nyoe hana sih, hana pih jeuet sih, na, hana masalah. Meunyoe watée hana brat, nyan ka bahaya. Nyoe jeuet keu keuchik mantong. Dah mangat jeuet keuchik, gob peubloe lampôh tanyoe tukang teuken. Na péng lom. Ha? Na jatah lom. Ha, geukheun tanyoe lom. Terasa lazat ata nyan mantong. Sehingga ya teuh meunyoe gadôh jabatan. Teumakot teuh. Arti jih, tanyoe leubeh seunang keukai jabatan nyan, seunang nafsu ketimbang ngon gadôh jabatan. Nyan ka bahaya. Nyan inan tu mulai bahaya aju. Ka galak ka hubbur riasah. Fayudahinu khifatan minal uzli. Maka mudahanah ia karena takut daripada hilang jabatan. Uzli, pensiun, ipinah. Ha? Sehingga mudahanah tu, peue mudahanah? Geutanyoe talakukan sesuatu nyang hana sesuai dengan hati nurani demi kekal jabatan. Ka payah tapujoe ureuëng nyang hana gét demi mangat keukai jabatan. Nyan ka mudah hana. Ha. Ka payah tajak, peue? Tajak seumah-seumah ureuëng nyang han jeuet lam agama. Ka han tateujeuet lé tham keujahatan ureuëng laén, keusalahan ureuëng laén. Nyoe atasan, geusalah geuhnyan, ka harôh taseutujui demi kekal jabatan. Nyan ka mudah hana. Mudah hana bukon bermanis-manis muka, tetapi seubeuna jih lam até nurani teuka, ya. Terpaksa geutanyoe harus munafék. Hanya tujuan untuk kekal jabatan, nyan ka bahaya. Ha, bèk pinah keupala nyoe, bèk pinah keupala jih. Ya. Ha? Untuk jaga keamanan, stabilitas kekuasaan tu. Stabilitas jabatan. Sehingga menghalalkan segala cara malah. Ha, melakukan sikap-sikap yang han sesuai dengan akhlak. Nyan ka bahaya. Bahaya untuk akhirat, bahaya untuk agama. فهذا قد اختلف العلماء في أنه هل يلزمه الحرب من تقلد الولاية. فقال قائل: لا يجب، لأن هذا خوف أمر في المستقبل. Ha, ureuëng nyang kuat memang, pribadi kuat, layak. Pertama, gobnyan hana cenderung kepada duniawi. Nyang keudua, hana tamak. Nyang keulhèe, hana takut ceulaan. Tetapi, takut beurubah. Até ukeue beurubah, awai gét dudoe mubah tu. Cuba-cuba mubah. Nyan keu ureuëng nyang teumakot lagèe nyan. Nyan hinan khilaf ulama. Peue gobnyan jeuet geuteurimong kepemimpinan nyan atau harus lari? Jangan. Nyan na ureuëng jak jok. Meusti jak jok payah hanté. Ha. Maka hinan khilaflah ulama. Faqala qailun, maka berkatalah orang yang berkata, "La yajibu," hana wajib harbu, hana wajib plueng. Ha, pakon? "Lianna hadza khaufu amrin fil mustaqbal." Karena bahwa sungguh ini itu takut urusan pada akan datang. Karenanya hana pasti nyang takut. Takut mubah teupaki, tapi mubah nyan hana pas. Nyang takalon droe nyang ka u likot ilèe istiqamah. Lagèe jih na lhèe boh hal nyan bunoe. Maka hana wajib tolak. Jeuet teurimong. Wa huwa fil hal lam ya'had nafsahu illa qawiyatan. Dan dianya pada sekarang tidak ma'hud dirinya, tidak ma'hud ia akan dirinya kecuali kekuatan yang kuat, fi mulazamatil haq, pada mulazamah hak, wa tarki lazzatin nafsi, dan meninggal kelazatan nafsu. Sabab nyang uroe nyoe droe geuh ka kalon hana teupeungaruh ngon kelazatan nafsu dan tetap di dalam hak. Ha. Keu-keu, ya. Hana pasti, atau hana pasti nyan, berarti jeuet tateurimong. Was-sahih, nyan pendapat beberapa ulama. Was-sahih anna alaihil ihtiraz. Dan pendapat yang sahih, bahwa sungguh lazim ateuhnya itu memelihara. Tetapi tetap tajaga droe. Teuma-nyoe jeuet hana bèk. Ha, tajaga droe, hati-hati. Hati jih bèk si. Ha, meunyoe jeuet bèk, bèk. Untuk pribadi. Pakon keu jeuet meunan? Li'anna nafsa khada'atun mud'iyatun lil haq. Karena basuh nafsu itu penipu yang menyeru ia bagi hak. Wa'idatun bil khairi, lagi yang menjanji dengan kebaikan. Karena meunoe, nafsu nyoe jih penipu. Itipèe teuh. Nyang ipeuleumah adalah kebaikan-kebaikan. Nyang iseuru tanyoe igiring deuh adalah kebaikan-kebaikan. Cit rencana baik memang. Deuh nyang baik-baik, tapi nyan jebakan. Ha. Lagée eumpeuen kawé, deuh si eumpeuen, itipu, tapi mata kawé jih teusop. Nafsu tanyoe lagée nyan cit. Watée neujebak geutanyoe, igiring geutanyoe, si peuleumah si nyang gét-gét, nyang positif-positif. Tapi nyang negatif jih han deuh. Padahai tu nyang keujadian dak negatif jih, dak brok jih. Hai saban lagée geutanyoe keuneuk rencana meukawen. Nyoe barô istiqamah kubeuet nyoe meukawen. Maha pikiran han teunang. Ya, hai tiga yo. Alasan untuk iffah. Tinya rencana. Maha nyoe, nyoe hana rencana kebaikan nyoe, nyoe hampai. Ha. Han teunang pikiran. Hai si nyoe keuh. Lheueh nyan takalon teuka. Ka hana meuho ureueng. Ho ka. Beuh dalé, sapeue dalé, maka dah. Padahai dah. Ka gadoh. Ya rencana awai gadoh. Ha. Hai deh, hai, hai, ka gadoh ka goh, na ka beuet-beuet goh, na bohong goh lé. Kon dang-dang ilée nyoe, ilée nyoe, ilée siat, ilée teuleuh nyoe. Apa dia lihat kan tak silom. Dia kan pula ilong, pula ilong. Hai, jameun niet sigoe jih. Niet sagai goe. Tapi dudoe ada kejadian, akan meunan. Hai, kau masalah ni. Tapike keu nyoe meunan. Dudoe ka kon tapike. Pakon? Hana mubayang nyoe. Hana mubayang nyoe. Ha, ka masalah ngon nyoe. Pertama lé pikiran tu, lalu keudroe tu. Ha, kadang meuhana soe meutham pih tu, lalu tu, lalu keudroe tu. Ti ka komé dia dan ibadat ni, ka komé dia. Iganggu lagi kan, mangat sempurna ibadat. Beres je lah. Duduk ka tinggai yang bukan sempurna. Yang ibu mangat tinggai ibadat. Gede. Berubah dudoe. Ha, kan? Falau wa'adat bil khairi jazman lakana yukhafu 'alaiha an tataghayyara 'indal wilayah. Maka jikalau menjanji ia nafsu dengan kebaikan secara jazam, sungguh adalah ditakutkan di atasnya nafsu bahwa berubah ia ketika berkuasa. Fa kaifa idza azharatit taraddud? Maka bagaimana apabila ipeulahi ia akan ragu-ragu? Meuyakin jazam pih, watée tapike ngon pikeran teuh yakin jazam pasti baik. Han mungken han ba, pasti sanggob, han bergeser. Meunyan pih teumakot teuh dudoe beurubah pikeran nyan. Ha, trok saat-saat ia akan beurubah perasaan teuh. Peue lom phon kon sit ka ragu teuh. Phon kon ka ragu teuh, hana yakin teuh han mubah. Meuyakin teuh han mubah, mantong beuresiko. Ha, sabab jih kon tarencana mubah nyan, mubah keudroe dulu. Cuba cu, cuba cu, beurubah. Ha, lagée rencana ngon tanyoe beuet tadi. Nyoe keuneuk beuet, nyoe keuneuk mulang ubé lé. Hati ubé lé, nyoe hana kau pike sapeue lé. Pulang dari leupah balée tadi ngon surah. Nyoe ka jadi. Si memang rencana. Singoh ka akan meunan. Berubah perasaan. Ah, berubah perasaan. Pakon oh, koyo ada teuberat lé, teuberat baroh ada lé, koyo. Rencana baroh ho kai, leupah geuhon dekai. Terjadi sesuatu nyang kon lagée tarencana. Até teuh yataqallabu, berubah, ha, pakon berubah situasi. Pat taduek-duek ngon, pat tapeubuet, pat tajak-jak nyan. Ini tajak, tajak, pat tajak-jak. Tujuan peulaén keudroe teuh. Até mubah keudroe. Pat tawét-wét ini tujuan peulaén. Tetapi rusak rencana-rencana kebaikan nyang kana rusak. Pat tadeungoe-deungoe haba, ka reuloh cara tateumiké. Pat takalon-kalon, ka beurubah perasaan. Jadi, meurasiko. Wal imtina' an qabulil wilayah ahwanu minal uzli ba'da syuru'. Meunegah daripada menerima kekuasaan lebih enteng daripada hilang kekuasaan setelah syuru' masuk lam kekuasaan. Ha, hana meurumpok meukeufon leubeh phui daripada lheueh meurumpok pensiun. Ha? Lheueh meurumpok icabot, nyan leubeh brat daripada hana meukeufon pih. Memang simeunang nyan. Karena brat nyan bak peurasaan teuh. Ureuëng hana meukeufon leubeh enteng. Tapi lheueh hana, nyan leupah sakét. Ha, nyang ureuëng gasi nyang lijok dari phon hana kaya-kaya kan. Sifé tu. Nyan leubeh enteng daripada ureuëng lheueh kaya gasi, nyan leubeh brat. Lagée ureuëng na rumoh, ureuëng hana rumoh meukeufon, hai memang susah geuh. Tapi leubeh brat lom ureuëng lheueh hana rumoh ka tutong. Ya, geupoh-poh droe geuh klik. Padahai ureuëng meukeufon meutan jih keng-keng keudroe geuh. Meudeh kan jeuet dak keu igop meukeufon tan hana klik keudroe ni dan na sih. Tapi kan karena perasaan berbeda. Ha, jadi hilang setelah tamiliki lebih berat daripada hana pernah memiliki. Gak bèk ju. Resiko. Resiko gadôh. Fal uzlu mu'allamun. Fal uzlu mu'allimun. Ha. Maka uzlah, cabut jabatan. Ha? Uzlah nyan itu cabut kekuasaan, cabut jabatan. Itu mu'allimun, memedihkan, perih that. Baik pinah posisi nyang leupah sakét. Teudahe-dahe tu. Wa huwa kama qila. Dan dia itu sebagaimana barang dikatakan, al-uzlu talaqur rijal. Uzlah itu talak lelaki. Ya. Ureuëng inong watée keunong taleuek nyan leupah sakét. Hana rencana taleuek, kai taleuek lakoe. Nyan leupah sakét. Ureuëng agam keunong taleuek nyang keu bak jabatan. Ya, ya. Sakét keunong taleuek. Italeuek dari jabatan. Kai peutreun jabatan. Ha. Nyang lagée keurongkong keunong tujoh je. Sakét that. Fa idza syara'a la tasmahu nafsahu bil uzli. Maka apabila masuk ia dalam jabatan, tidak memaafkan oleh hatinya dengan uzlah. Tidak diterima lé até untuk uzlah. Meunyoe ka lheueh na ipinah, ipeutreun teupah sakét. Gam bèk bim kufo ni. Wa tamilu nafsuhu ilal mudahanah, dan condong dirinya kepada mudahanah. Wa ihmalul haq, dan membiarkan kebenaran. Wa tahwa bihi fi qa'ri jahannam, dan turun ia dengannya uzlah, dengannya kekuasaan. Ihmalul haq, mudahanah di dalam kedalaman jahannam. Jadi keuneuk leubu peue? Gara-gara jabatan nyan bak jaga bèk teulheueh, ha, maka hinan lakukanlah pencitraan, munafik, teumeungeut, menghalalkan segala cara demi mempertahankan kekuasaan. Ujung neraka jahannam. Macam kezaliman harus dilakukan demi untuk mendapat kekuasaan. Macam pengkhianatan, macam kebohongan harus dilakukan hanya untuk menyelamatkan jabatan. Maka inan nyang jeuet keu bahaya. Wala yastati'un nuzu' minhu ilal mauti illa ayyu'zala qahran. Dan tidak kuasa ia akan mencabut daripadanya kekuasaan kehingga mati, kecuali bahwa dicabutkan secara paksa. Jadi meunyoe ka mat kuasa sampai mati, bubuet sabe-sabe ju. Ha, saya na yue punya ada je nyoe kepala, jadi kepala sabe-sabe. Ha, ujong pemimpin, pemimpin sabe-sabe. Nyang bèk ki peutreun-peutreun. Ha, Hase, han item lé peurasaan. Keucuali payah seucara paksa. Payah paksa beutôi. Reuncana treun hana, treun keudroe. Droe KPK di ilée baru. Nyang droe hana. Ha? Ha, dah lah payah ipeumaté gob. Karena terlalu cinta kekuasaan. Nyang ka bahaya. Wa kana fihi azabun ajilun ala kulli muhibbin lil wilayah. Dan ada ia padanya itu azab yang segera di atas orang, atas tiap-tiap orang yang cinta bagi kekuasaan. Ya, keu saboh azab bagi ureuëng nyang galak kekuasaan. Nyan keuh inan teumakot, teucabut kekuasaan. Meunyoe hana galak, hana bubu dia. Nah, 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 nah. Biasa mantong. Tapi meunyoe ka galak, nyan ka peudeh. Nyoe teungoh mantong, ya kok gadoh. Meunyoe ka gadoh, hai pulo. Sakét that. Makanya azab hinoe donya ilée phon. Azab hati, azab perasaan. Ada tu. Kok ya tu, gadoh jabatan. Tapi meunyoe hana, hana masalah jih. Dia sama na, aku tai jadi na, na pi untuk sebagai amanah, hana pi bahagia, hana peue-peue. Ya, hana peue-peue. Sakét. Ha, patéh cit pareksa. Cit pareksa ureuëng-ureuëng lé na jabatan. Kai pih na. Oh, nya lagée ransang ada jeuet na. Laju maté di keudeh. Ya, sakét that. Jeulaih. Wa mahma malatin nafsu ila talabil wilayah wa hamalat ala su'al wa talab, fahuwa amaratus syarri. Dan kapan-kapan condonglah hati kepada mencari kekuasaan, dan condonglah nafsu kepada mencari kekuasaan dan menggiring di atas meminta dan mencari, maka dianya itu tanda kejahatan. Meunyoe apabila nyan dorongan nafsu tu, keinginan nafsu, yang tertarik keunan hanya semata-mata nafsu untuk mencari kekuasaan, óh lheueh nyan tajak lakée, tajak cari, nyan tanda kejahatan. Kiban nyang beutôi, ata trok. Ata jak lakée lé ureuëng laén bak geutanyoe, kon tanyoe lakée bak ureuëng laén. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam. Dan karena demikian berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna la nuwalli amrana man sa'alana." Kami tidak kami ngurus, tidak kami beri kuasa akan urusan kami, akan orang yang meminta ia akan kami. Ha, jadi Nabi peugah, meunyoe ureuëng jak lakée kekuasaan, nyan han jok Nabi. Tanda itu ada nafsu. Berbahaya akibat jih hana gaul. Ha, nyan na keinginan-keinginan jahat nafsu yang kadang-kadang teusöm. Kadang-kadang sikon teusöm, sideuh. Ha, meunyoe ka lakée, nyan tanda ka hana gaul. Fa idza fahimta ikhtilafa hukmil qawiyyi wa dha'ifi, fa idza fahimta ikhtilafa hukmil qawiyyi wa dha'ifi, alimta anna nahya Abi Bakrin rafi'an anil wilayah, tsumma taqalladahu laha laisa bimutanaqidin. Maka apabila engkau paham akan berbeda hukum orang yang kuat dan yang dhaif, niscaya engkau ketahui bahwa sungguh tegah Abu Bakar akan rafi' daripada wilayah, kemudian taqalladahu, menjabat ia akannya, taqalladahu laha, kemudian menjabat akannya Abu Bakar. Bukan. Tsumma taqalladahu, taqalludahu laha laisa bimunaqidin. Tsumma taqalludahu laha laisa bimunaqidin. Kemudian menjabatnya Abu Bakar baginya kekuasaan, tiada ia itu yang dengan bertentangan. Ha, maka hinan meunoe berarti persoalan nyang geupeugah lé Abu Bakar nyang geutam keu geutanyoe nyang dhaif-dhaif. Ha, meunyoe keu nyang kuat, Arti jih untuk mat kepemimpinan hanjeuet bebas beurangkasoe, berbahaya. Pertama, keu droe sendiri. Keu droe teusendiri nyan berbahaya. Hai, rencana tapeugah hana bubuet göt, dudoe lé droe. Meunyoe apabila hanseb keukuatan. Jadi payah ukur diri sendiri. Ha, jadi nyan jeuet keu pedoman nyoe. Pajan barô kuat, ukur droe lé. Ha, paling kureueng lhèe boh hal nyang peureulèe taukur. Peue idéh? Nyang keubah lagèe bunoe. La tamiluhud dunya. Tanyoe hana cinta keu dunia. Hana materialistis, hana ingat keu, hana galak kepada kehebatan-kehebatan dunia. Nyang peureulèe tajaga adalah keuadilan nyang jroh bak Allah. Bèk sampai mubahaya akhirat. Nyang keudua, tanyoe hana tamak. Ha, kaya gob, na gob, hana masalah dia. Hana masalah. Udép lam keumiskinan pih hana masalah. Ha. Hana tamak dia. Biasa mantong. Hana beuban peurasaan dia. Tapi meunyoe tamak mantong hawa dia. Mantong teupeungaruh ngon materi. Bahkan teupeungaruh ngon keuseunangan-keuseunangan dunia, nyan tanda mantong tamak. Nyang keulhèe, ha, watèe ipeuyô gob na yo teuh. Iceulah gob na peungaruh. Sehingga han jadeh talakukan keadilan karena takut celaan. Kadang roh talakukan sesuatu yang kezaliman karena menghindari celaan. Sehingga payah cok kebijakan-kebijakan yang zalim demi untuk pujian. Kebijakan-kebijakan yang salah demi untuk bèk dicela. Takut cela. Nyoe hana. Icela, wéh cela. Asai nyang tapeubuet nyan beutôi, asai nyang tapeubuet nyan kebaikan. Ha. Hana yo keu cela, oleh nyan hana tamak. Yang kedua, hana cenderung kepada dunia. Artinya, orientasi udép tanyoe keu akhirat han berubah dengan na kekuasaan. Bèk watèe na kekuasaan, keu donya saja-saja dah teumikir. Peugöt donya saja-saja, keu akhirat terlupakan. Nyang keu ka cenderung kepada dunia. Sehingga lebih tautamakan kepentingan duniawi dengan kepentingan akhirat. Ha, lebih tautamakan kepentingan duniawi dengan kepentingan agama. Nyan ka berbahaya ngon kekuasaan nyan. Pok? Nyan hana meucé kekuasaan raya-raya, kekuasaan ubeut-ubeut je. Ha. Maksud dalam pimpinan rumah tangga, meunyoe geutanyoe tamak, meunyoe geutanyoe cinta dunia, takut celaan, nyan reuloh sit. Karena hinan le that persoalan kan. Tanyoe ingin beuleubeh sempurna dunia tanyoe. Ituntut. Ituntut lam kehidupan teuh. Tanyoe pih galak teuh. Oleh nyan, oh, tateukeudi hana galak teuh. Takot pep-pep. Hai pep-pep, ngomel, leubeh-leubeh, alah, ka keu. Keu leubuet tinggai teuh seumayang, tinggai peunumpui tanyoe, gara-gara tapeutimang peutroh dunia, duniawi. Keupeue? Hanya untuk bèk teucela. Hai keu meunang phon tu. Wah, tatheun nyai nyoe. Ah, keu. Rencana-rencana kebaikan hana jadeh tapeubuet karena menghindari celaan. Ka reuloh teuh. Hai keu bunoe tapeugah. Reuloh teuh. Tanyoe ureueng ka trép keudeh tamita ileumèe. Dudoe, hanya ngon tameukawen nyan sagai, ngon jeuet keu peumimpin rumoh tangga, hana lé ileumèe-ileumèe. Gadôh laju. Meunyoe jeuet keu toke, toke toilet. Ha. Padahai cukup trép tamita ileumèe. Cukup rayeuk manfaat ileumèe nyoe tapeutimang. Tetapi dudoe terlupakan ada. Pakon? Karena jadi pemimpin, orang tanggung jawab hanya dalam sebuah rumah tangga, maka peureulèe kekuatan. Dia harus kuat istiqamah. Apalagi nyang watèe nyan bahaya. Hai, nyan i donya, hai, iya memang dia jadi pemimpin i donya. I donya. Tapi idéh dia masalah tu laju idéh. Maté makin dah dijeuet laju-laju. Makin susah laju-laju, dah ingat maté tu. Lagèe ureueng pajoh racôn mangat. Tapi pajoh mangat memang. Ha, lé nyan. Ujong sakét laju, peunyakét meutamah laju. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi.